10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tufiḍ iman-im a Dda-Mi? Ah, di leɛnaya-k, d acu ufiɣ iman-iw? Inqes umeṣruf. Ẓriɣ, ilaq ad d-afeɣ tikliyanin tijdidin yesɛan idrimen, iḥemmlen acebbeḥ. Ḥemmlent akk ad cebbḥent. Ma yehwa-yam ad s-iniɣ i Susu, icfa-yi-d Rebbi tettqellib une coiffeuse, amar ad netɛeddi ar ɣur-m. Wellah ar xas amayas. Melmi tezmer ad d-tɛeddi? Qila tḥerṣ lḥala fell-am. Wellah ma ẓriɣ, ɣas tura ad s-iniɣ. Ẓriɣ, mebla ttiɛad. Melmi s-yehwa ad d-tɛeddi? Meɛna mačči nettat, ha? C'est les soins pour caniche. Le shampoing, u kayen akken akk i s-nxeddmen, ok. A nekk d taḥfaft a Mayas, ma tettuḍ ad k-id-smektiɣ. Les soins pour caniche, d ayagi kan i yi-ixuṣṣen tura. Tebɣiḍ ad ternuḍ lmedxul-inem neɣ ala? Ini-as ad d-tɛeddi. Voilà. Ah, ya ssiɛqa. Acu-t akk uxeṣṣar-agi daɣen? Ɛeslama Mayas, teẓriḍ? Wellah ar d-tkecmeḍ kan akken k-ḥwaǧeɣ. Ur yi-d-qqar ara kan kuka yerfed annect-a, ah? Ala, ala. D apurṭabl-inu i d-iɛerqen, nniɣ-as ad iyi-d-tessiwleḍ ad d-iṣuni. Dɣa tafeɣ. Jmeɛ akk annect-a, ad tafeḍ apurṭabl-im. Neɣ ẓriɣ. Waqila ad ruḥeɣ ɣer tǧaret, ad s-iniɣ ad iyi-d-tessiwel. Iman amek ad t-afeɣ daɣ imar-nni? Ajmeɛ, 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 ad d-tafeḍ apurṭabl-im. Dayen, ufiɣ-tt-id. Ad serseɣ numéro-inu sur internet, ad t-afen ad yi-d-sawlen. Voilà. Bon. Ur yi-d-qqar ara kan ad tt-txedmeḍ. Eh, tugiḍ ad yi-d-tessiwleḍ. Moi, c'est Dania. Numéro, voilà. 001. Ax apurṭabl-im. Tettuḍ-t-id ṣṣbeḥ-a di ṭunubil. A Mayas. Mayas. Ah, kker ad nruḥ akken ad d-nuɣal akken. Ah. Teẓriḍ, ur nettɛeṭṭil ara, melmi k-yehwa ad d-nuɣal. Aha, di leɛnaya. Xti-nni, ad steɛfuɣ, ah. Ay, tettwaliḍ aql-i semmreɣ, wali amek uɣaleɣ, ay tawiḍ ay d-rnuḍ sufella ccḍeḥ. Ẓriɣ belli d ccḍeḥ akk i yi-ixedmen akka-ki. Mayas, ur d ak-nniɣ ara necḍeḥ, nniɣ-ak kan ddu yid-i. Amek ad ruḥent akk merra akked yergazen-nsent, ḥaca nekkini ad ruḥeɣ weḥd-i? Dɣa ad bdunt awal, ad as-ilint mčeqlalen, nnuɣen, neɣ ahat msebran. Ih, amek? Argaz deg uxxam, tameṭṭut-is truḥ-d weḥd-s ar tmeɣra. Amek i tt-yeǧǧa ad truḥ weḥd-s? Ihi yebra-yas. Bla, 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 bla. Kemmini teẓriḍ, nekk ẓriɣ. Ur cliɛeɣ ara deg wawal n medden. Ruḥ ad truḥeḍ ma tebɣiḍ ad truḥeḍ. Anef-iyi ad steɛfuɣ, aql-i ɛyiɣ, aql-i helkeɣ. Ad as-inint yerna-d tameṭṭut nniḍen fell-as. A yemma. Acu akka i tebɣiḍ ad txedmeḍ? Ha? Ayɣer akka tḥareḍ ad ffɣeɣ seg uxxam? Sefhem-iyi-d. Ur tteffeɣ ara. Qqim deg uxxam. Qqim nnig uqerruy-iw. Yak, anef-iyi kan ad steɛfuɣ. D aya. Anta-tt tagi? Isem-is? Isem-is Tisfi. A Dda-Mi. Tisfi!